Gabe ma, gabe. Na nialap manogot, pinamuli botari, parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Alulahon damang ma jo tu amanta Mulajadi Nabolon. Gabe. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Nang songon i alulahon damang ma jo tu amanta raja, nang songon i na tarsuribada, tarlumobi ma tu liat na lolo. Mauliate ma tutu di hamu parmusik nami. Di amanami, inanami. Sesuai dohot gora-gorangku pe nangkaning, sisada panortoran do hita. Berarti sisada hasuhuton do hita angka amang dohot hamu inang. Didok rohanami dung simpul ulaon on, dison ma hita rap udur ma hita asa tagora borunami. Jolo tasimpuli ma ulaon on. Di pamasumasuon ni laenami dohot inangbaonami, saluhutna hamu angka hulahulanami, tangkas huboto hami di bagasan hahipason. Alani parjolo tu hamuna uda, bapa, bereng hamu tuson. Parjolo dipasahat roha apala di ulaonta, silas ni roha di apala sadari on. Mansai las situtu rohanami di joujou ni angka amanta raja, tarlumobi di hulahulanami, di hami boru tubumu, rap dohot ibebere dohot beremu. Jadi molo tung songon on pe parjongjongnami angka lae, las ma rohamu, nian torop do hami angka ibotomu. Jadi, Ompung Simandong Amatua. Diparraon ho do lae na saleleng on, apalagi ma di bagasan na dua ari on, mansai las roha ni nasida. Secara khusus Ompung Simandong, na dua minggu on sai tusi do rohana lae. Jadi alani lae, sai anggiat ma songon hata ni namborumi dohot amangborumi, keluarga na berbahagia ma hamuna saluhutna. Molo sian hami angka laem dohot angka beremuna, ndang adong na boi tarpatupa hami lae. Molo tung pe holan gogo na boi hupasahat hami lae, las ma rohamuna. Alai pos do roha di Tuhan, sai anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, marhite tangiangmuna saluhutna hulahulanami, asa anggiat hami angka ianakkonmuna dilehon Tuhan angka pasupasuna, ditambai di hami angka silas ni roha. Alai hata ni natuatua na mandokkon, ndang suda tinna pulung so sangkot palia, ndang suda tinna uhum atik pe sipatuan ni tangan na so sadia. Alani lae dohot di hamuna angka tulang nantulang saluhutna hupandok hami, molo tung hata marsomba pe hami mandapothon hamu, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, tangiangkon hamu hami angka gellengmuna, asa anggiat tu angka tingki na naeng ro ditambai Tuhanta dope angka pasupasuna. Songon i ma hata sian hami, alani asa ro hami mandapothon hamuna angka tulang dohot nantulang, tarlumobi ma di laengku dohot inang bao, alani di hamuna parmusik nami ma tu liatliat i, asa ro hami marsomba hulahulanami apala di tingki on. Iya. Dolokku na marrobean, ba horas ma hamu na manjalo, hipas hami angka ianakhonmuna na mangalean. Taringot tu na nidokkonmuna i tulang, pos ma rohanami disi, marhite tangiangmuna nga tung mansai las rohanami, alai sesuai dohot angka partingkian tulang, asa tapangke tingki, nunga las be rohanami disi tulang, marhitehite tangiangmuna dohot angka pasupasumuna tu hami angka ianakhonmuna, boti ma. Mauliate ma tutu di hamu tu dolok, dapotan na parpaganan lomak. Ia turun hamu tu toruan, dapotan mual na tio. Tu ganjangan ma umurmu tu joloan on, tu penggenggan ma umur saur matua. Dohonon ma sipudung ni pangkat ma tu sipudung ni hotang. Tusi hamu manangka saluhutna ianakhonnami, tusi ma dapotan pansamotan. Ima tutu. Jadi, baen di hami sitiotio padomu ma tu hasahatan. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marhahipason sahat tu tingki on. I ma tutu na marhitehite manjalo Parbagason ma berenami dohot borunami, sian bagas ni joro i marhitehite naposona. Ro hami tulangmuna Simanjuntak, dohot hami marlas ni roha. Anggiat ma antong martinangi marbinege Amanta na martua Debata, dilehon di nasida pasupasu, jala rumah tangga na uli ma tutu dohot di borungku dison. Dohonon ma songon hata situatua, bintang na rumiris ma inna i tu ombun na sumorop. Anak pe inna riris, boru pe antung torop. Emma tutu. Tubu ma inna hau tambinsu di dolok ni Sipoholon. Sai tubu ma anak na bisuk dohot boru na boi pangalualuan. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Dibaen hamuna saonari pesta marlas ni roha hita di pudian ni ari on, ro ma parhorasan, lumobi ma nang panggabean. Songon i ma hata sian hami tulangmuna. Manjangkon badan dohot partondion ni anakhonta dison. Anggiat ma songon na nidok ni natuatua ba di tangiangmu. Anggiat ma tumibu nasida di linta dorra. Di hata na uli hata na denggan rohamu tulang nami. Ba adong do pandohan ni natuatua, ndang suda na bulung nang pe supadia. Ndang suda tuhum raja nami nang pe baenon nasida. Ro do hami mandapothon hamu raja nami. Asa bagot do na marhalto, dolok do angka na marrobean. Horas ma hami na manjalo hulahulamuna, singkat ni sinadongan ma di hamuna na mangalehon. Ima tutu, raja nami. Di partingkian on, di na ro hami hulahulamuna, naeng marmeme laenami dohot ibotonami dison. Di hamu pandenami asa mangaliat hami. Marmeme laenami dohot ibotonami. Gabe, Bang. Baen damang na hombar tusi. na tinopa, golang-golang pangarahutna. Sisongon i pe dalan ni tangiangnami, marmeme hamu raja ni anakkonnami. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu, rajanami. Di hami parmusiknami. Ala simpulan nami ma tortor nami, tinau mual tio binahen tu panuhatan, baen damang di hami gondang sitio-tio, laos padomu damang dohot hasahatan. Ima tutu. Hula-hulamuna marnatampak, marhite digokkon joujoumuna tu hami hula-hulamuna. Olo, rajanami. Jadi, raja ni amangboru, manungkun do hami. Tu dia ma muse acaranta? Hulala, songon on do, amangboru. Di bagasan tingki on, di parnangkok ni matanari on, marpungu hita tutu, na marhula marianakhon di pogu ni alamanmuna. Marsiala ma tutu parpunguanta apala di bagasan tingki on, siala na uli, siala na denggan, marhite di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ma borunami dohot anaknami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Hami pe tutu, hula-hulamuna, tongtong do di bagasan las ni roha hami mangadophon hamuna apala di bagasan tingki on. Asa anggiat ma tong tu joloan on, ianakkonta, di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon nasida sian bagas joro i, di tangiangnami tu ianakkonta apala di bagasan tingki on, sai anggiat ma tong gabe rumah tangga na hasea hamu, rumah tangga na sitiruon, rumah tangga sioloi ajar ni natua-tua, tarlumobi nang sioloi Tuhanta pardenggan basa i. Sai anggiat ma tong di bagasan tingki on, nunga hot be hamu tutu manjalo pasu-pasu pardongansaripeon i, hot ma hamu tutu gabe rumah tangga sitiruon nang tu angka ari na naeng ro. I ma pintanami nang tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai disahaphon ma i tu joloan on tu hamuna, asa jumpang di hamuna tutu situbuan laklak inna, situbuan singkoru. Tubuan anak ma hamu antong, helanami dohot borunami, situbuan boru, donganmu ma i antong hot sahat tu na saur matua. Ima tutu. Marhite i ma amangboru, di bagasan tingki on, tongtong do hubereng hami dison, dipatupa hamuna uning-uningan ni na mora. Raja ni amangboru, mangido hami tu hamuna, marhite digokkon dohot joujoumuna dipintamu tu hami, asa tongtong loas hamu hami laho mamangke uning-uningan na pinatupamuna apala di ulaonta di bagasan tingki on. Songon i ma pangidoannami tu hamuna raja ni amangborunami. Mauliate amangboru. Tulang. Amang pandenami. Gabe, gabe. Dison do hami padompak-dompak na marhula marianakhon di bagasan tingki on. Didok natua-tua, Sianjur Mula-mula inna, Sianjur Mula Tompa. Disi do halak Batak marhuta, laos disi do halak Batak marmula. Baen damang ma jo di hami gondang mula-mula i, laos padomu damang ma tu gondang somba i. Tutu tu hami. Tarlumobi ma tu ianakhonnami dison. Anggiat ma tutu martinangi mardongan Amanta martua Debata disahaphon i tu pardangion nasida, tarlumobi ma tu partondion i. Ima tutu. Songon i bombonmu rajanami Sinangkonteng, i ma sipir ni tondi, pir ma inna pongki, bangun-bangun pansalongan. Pir ma tondinami, lujuluju nang pangomoan. Ima tutu raja ni amangboru. Songon i ma rajanami di sombanami, ro do hami mandapothon hamu, ndang suda pe inna pulung, nang pe so badia. Ndang suda tuhu ma rajanami, nang pe pambahenan na so sadia. Ro do hami manomba-nomba hamu rajanami. Amang parmusiknami. Gabe. Asa borhat hami laho manomba-nomba hula-hulanami on. Baen damang ma gondang. Martangiang ma hamu tu adopan Debata, anggiat dipasupasu Debata di hita na marhula marboru, marhite gabe na niula sinur na pinahan nang tu angka ari na naeng ro. Didok na tuatua, ndang sundut inna pudung, nang pe so sangkot jali padia. Ndang sundut uhumnami manang holongnami na marianakhon i maradophon hamuna ianakhonnami marga Siahaan, atik pe sipatupaonnami hulahulamuna na so sadia. Songon i ma pandohannami, raja ni amangboru. Singkop i, raja i ma. Ina ma. Amang pandenami. Ala nunga masiolopan hami dohot ianakhonnami apala di bagasan tingki on. Didok na tuatua, tinahu inna mual tio, binaen tu panuhatan. Baen damang ma antong di hami. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma jo rajanami, mamulung ma jo hamu satongkin. Asa ni bersiap. Juhut na mardalan. Pinangido di hita, indanan nami na pinarsangap. Jolo simpul martangiang asa mardalan juhut. Tutu do sipanganon na so sadia, rajanami. Pamunas tu bere tong salala tu boru. Sipaloka buru ninna sipaningkon ni boru. Dohonon ma songon na didok ni natuatua. Bagot na marhalto ninna niagara ni boru. Gabe hami na patupahon. Horas ma hamu na manganhon. Songon i ma rajanami. Mauliate tu Debata, di na marlas ni roha hita. Ala tiur do ulaonta marhite di na manjalo pasupasu anak dohot boru ni huria i. Laos songon i ma di adatta apala di bagasan tingki on. Ro do hami hulahulamuna pasahathon dengke siinum aek na tio, dengke silegallegal tu hamuna saluhutna ianakhonnami. Asa dohononnami ma antong songon na ompunta na parjolo tubu i. Asa sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe raja ni amangboru, dengke na boi dipatupa hami hombar di ulaonta di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta di hamuna. Asi ma roha ni Tuhanta di hamuna. Asa tumongkongan tu gabena hamuna. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu sampean. Hupasahat hami dengke on tu hamuna saluhutna ianakhonnami. Horas ma hamu huhut dohot gabean. Songon i ma hasatna. Laos songon i ma di hamuna raja ni amangborunami. Taringot tu dengke na pinasahat nami apala di bagasan tingki on. Asa dohononnami ma, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe raja ni amangboru, dengke na boi dipatupa hami apala di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhanta, pasugodang ma di hamuna pinasudahonta. Laos songon i ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi nang hulahulanami. Dison nuaeng tudutudu ni hasahatan na pinasahat ni pamoruonnami. Tu hami pe ma di jolonami pe ma, mangadopi ma hita, i ma pangidoannami. Laos songon i ma di hita saluhutna. Tu hulahulanami Tambu sian Porsea. Dohot di ho ito borunami. Huboan hami do dengke na mokmok, dengke sitio-tio. Simanjuntak sian Lumban Julu. Anggiat ma las rohamuna. Simanjuntak sian Lumban Julu. Las rohanami tulangmu. Masa. Tampubolon sian Sitolu Huta. Pardongan saripeon hamu. Anggiat ma gabe rumah tangga na denggan hamu. Sijolo ni Tampubolon sian Sitolu Huta. Dohot natuatuamuna lumobi denggan. Masa. Sijolo ni Tuhanta. Alani do Siregar Sordi. Natuatua. Siregar Sordi. Tua parlinggoman ni dengke na mokmok. Jangan ro, Siregar Sordi. Horas hamu berenami dohot borunami di Barono. Sinurat sian Medan. Asa dison ro hami pasahathon dengke na mokmok on, las ma rohamuna, las ma roha. Sinurat. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Hupasahat hami dengke na mokmok on. Itu Silalahi, ajak Sinurat, Silalahi. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ai Sinurat, Silalahi. Tadalan de berta, tadalan. Dia masuk, bola nang. Masuk. Ma, Manalu sian Huta Tinggi. Oke, horas ma bere. Horas ma ibo. Masa, sibuat parsubang i. Horas ma. Ai, horas. Lek kamu majikan lagi. Dua hali Simanjuntak, dua hali. Dua hali Simanjuntak, sian Lumban Julu. Masa tua, masa ada. Oke, sudah. Pinggan palompanan ma tu panggomgomi. I ma dohot aparatna. Oke. Oh, sada nai. Tonga-tonga. Boi mulak. Mulak. Ndang adong. Molo ndang adong, ndang. Long seksi. Masingkop be na. Mulak ma. Seksi ma sude. Seksi huria HKBP Pohan Tonga. Sude. Seksi sian huria HKBP Pohan Tonga. Seksi sian huria HKBP Pohan Tonga. Ai bodo hamu misalnya. Dia do na manjalo. Nyo. Gitu. Enakku ya. Masa seksi. Masa pemerintah setempat. Masingkop sibagi juhut mulak. Sibagi juhut, unang mardabo-dabo be. Aparat desa, manang kepala desa do mulak. Oke, ndang adong, bangsa. Ndang mardabo.